Бүгін Копа көлінің жағасында әуе шарымен ұшу мүмкіндігі туды. Шараның басты мақсаты адамдарға көтеріңкі көңіл күй сыйлау. Дәл қазір біз Копа көлінің жағасындамыз. Бүгін түсірілім тобымен бірге әуе шарына көтерілуді жөн көрдік. Экранның ар жағында отырған көрермен бізбен бірге адреналин сезінуді ұсынамыз. Очень классно. Әуеге көтерілу бала күнгі арманым. Бүгін соның орындалған күні. Көңіл күйім марқайып қалды. Ұйымдастырушыларға алғысымды білдіремін. Бүгін мұнда достарыммен келіп отырмын. Ну, в принципе, так зарядилось. Бұл шараны өткізудегі басты мақсат халықтың көңіл күйін көтеру. Мұндай шаралар жиі өткізіліп тұруы тиіс деп ойлаймын. Бастысы бәрінің көңіл күйі көтеріңкі. Құрметті көрермендер, сіздің де осы арманыңызды орындауға әлде уақыт бар. Бұл іс-шара 22:00-ге дейін жалғасады.